Erkek kişi için en ağır söz urmatı Müslüman bir tuğanım. Erkek kişi bundan oylanat. Men seni hiç teke körmedim deydi. 25 yıl, 30 yıl, 10 yıl, 20 yıl yaşadın, senden özü ne gördüm deydi. Kebirler uşunday urmatı Müslüman bir tuğanım. Kolu şakeket olgan, kulağı bardağı şakek, kiyingen krasatası, modası bardağı özünde orada senden ne gördüm deydi kүйесі. Жоқ емес анайлар. 30 yıl yaşap ne gördüm deydi senden. Kүйөөсү үчүн эң оор бата турган сөз сага тийип 10 yıl, 20, 30 yıl yaşap, 25 yıl yaşap senden ne gördüm özü deydi. Ошондуктан урматтуу мусулман бир тууганым, Кудайдан корккон таквадар аялга үйлөн. Ал жаманыңды жашырып жакшыңды ашырат. Ал барга каниет кылат. Жогунда сабыр кылат.